Mithang adet India ke itumadet lo Itumalong ke muniratum pregjam adhoram arji lapen akheya kheido Ilitum lam kaningje ta pregjam Lapen pindeng sompot lapen jutang jubata pregjam Lakado kawe pregjam pusitame Ilitum dorapet lapen thagrapet Lapen ilitum adet ke jalang pet pusi chinilo Ilitum adet methang ajakong kelong ke niphai krepho pai achiklo Parokreser kebra plikebra trok sianingka Lapen arkoi niphai ingkoira trok Parokreser kebra phokep aningkan si methang ake kroik ateng pen kido ke thakji ajakong longlo pai krepho arnike rot ajakong kelong arni pusi pachethanglo Pirthang bongpen India hello methang ake kroi ateng pen kido ke thakji aphan abar sai ki thekilong Itumadet ke munira phai ke onglake China adet ar muasonlo Lapen pregjam adhoram ta do Hindu, Muslim, Christian, Sikh, Buddhist lapen Jains lahei hello Dera long gache thangnai amir ke pudum amir Marara pi ke te ke hello Lapen wo ke woram hello Lapen itumadet alama ke alir ke thomdo Ake er, ake lok, ake lir Ake er kache hodayang thek Ake lok kang thirang thek Lapen ake lir ke kaching thorang thek Lama ang bong ake lok alir along Awai kang arjan lake kang sayang thek Det pi kang thuralun lake janagana hello Lapen det kapache thangalun ke Vande Mataram hello